Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bugün tam zamanında başladık. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve in khiftum alla tuqsitu fil yatama فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاثا ورباع وإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولوا. Sure Nisa ayet 4 ders जारी है. Nisa suresi ayet 4 bunu dersi devam ediyordu. Bununla alakalı olarak bu son kısım hakkında şunu beyan etmek istiyordum. İslamiyet'i suçlayanlar ki evlilik neticesinde yahut birden daha fazla evlilik izni vermekle fuhuş yayılmıştır İslam ülkelerinde ki onun hiçbir benzeri yoktur diyorlar. Buna cevaben ilk olarak ben bir kitabın referansını vereceğim. Kısa bir yorum yaparak ileri geçeceğim çünkü çok mekruh olaylardır ve yalnız ölç almak niyetiyle onlar hakkında fazla konuşmak iyi değildir. Çünkü onlar Hristiyanlık talimatıyla ilgilidir. Onun için talimatına saldırdıkları zaman cevaben mutlaka bir zikir, bir derece olmalı. İddia şudur ki verinin söylediği gibi İslam birden daha fazla kadınla evlenmek izni vermiştir, emir vermiştir ve bununla birlikte cariyelere dahi izin vermiştir. Bunun neticesinde İslam ülkelerinde çok fuhuş yayılmıştır ki tarihte onun bir örneği yoktur. Dünyanın yüzeyinde en çirkin, pis insanlar İslam ülkelerinin hüküm sürdüğü insanlardır. İster Müslüman olsun ya olmasın hepsi onun kapsamındadır diyor. Buna mukabil Hristiyanlığın pak talimatı ileri sürmüştür diyorlar. O da rahiplerin talimatıdır. Onlar evlenmekten dahi kaçınırlar. Ve onun neticesinde rahibeler ortaya çıktı. Biz asla evlenmeyeceğiz diyen kadınlar ortaya çıktı. Bu doğal bir talimat mıdır yahut İslamiyet'in talimat mıdır, doğal mıdır? Bunun üzerinde birçok kitap yazılmıştır. Onlar arasında Priestcraft adlı bir kitap en güzeldir ve bunun üzerinde çok çaba sarf etmiştir. Çok çaba sarf ederek bütün monastırları ve tarihten bilinen yahut arkeoloji neticesinde ortaya çıkmıştır. Onlardan bahsetmiştir. Mesela der ki bazı monastırlar kazıldığı zaman içindeki masum çocukların, bebeklerin naaşlarıydı. Onlar çoklukla orada defnedildi. Yalnız şu sebepten dolayı ki monastırda kalanların, kilisede kalanların hayasızlıkları yakalanmasın ve dünyanın gözünün önüne çıkmasın. Doğan çocuklar 9 ayda mutlaka doğarlardı ve belli olurlardı ve bütün organizasyon, bütün nizam onları koruyordu ve bu günlük olaylar idi.
Bunun üzerinde hiç kimsenin izni yoktu ki o bunu dışarı çıkarsın ve çoklukla bu yaşanırdı ve ondan sonra onları öldürürlerdi. Ve aynı monasterinin, kilisenin altında onları defnedilirlerdi. Bir beyanata göre yüzlerce naaşlar oradan bulunmuştur. İçte defnedilmiş olan. Her neyse ben bütün bunları bahsedemem. Birkaç tanesini ben beyan edeceğim. Diyor ki niye bu hayasızlık orada yayıldı? Onun sebebi neydi? Hangi durumda bunlar kuvvet kazandı? Bu Priestcraft'ın 68. sayfa ve 69. sayfada yazılıdır. Her adamın her birisi kendi günahlarını papaza gelir söylerdi. Ve böylece papaz her şeyi kendisine bağlayabilirdi. Gerekli olduğu kendi günahlarını papazın önüne itiraf etsin ve günahlarını kabul etsin. Böylece papazın elinde, her öyle bir insanın elinde büyük bir güç orada derlendi ki fiilen o her ikinci şahsı kendisini köle edebilirdi. Zorluk buydu ki bu güç yoktu ki o yalnız dinlemekle kalmayıp affedebilirdi aynı anda. Onun için bağışlanmak için papazın huzuruna çıkarlardı ve orada kendi günahlarını kabul ederek günahlarını affet. Onlarda arasında çoklukla kadınlar dahi vardı. Onlar kendi gizli işlerinin hayatını papaza söylerlerdi. Ve böylece papazın elinde, onlar elinde bir silah oluşurdu onların elinde. Ve böylece onları kötülüğe zorlardı onları. Millions of monks, yani milyonlarca priestler yani papazlar ve dinsiz papazlar belki bir nizama girmemiş olan papazlara seküler diyor, belki laik diyor. Bunların hepsinin evlenmelerine izin verilmiyordu. Evlenmek haram idi bunlar için. Bunlar İslamiyet aleyhinde kötü bir kelime kullanmıştır. Ayyaşlık. Bütün bu papazlar bir insanın nazlanmış olan çocuğa temper derler. Onlar nazlanmışlardı. Ayyaşlık konusunda haram işlerde onların mizaçları, ahlakları bozulmuştu. Ve şehvani hisleri tamamlamak için ne kadar fazla onların elinde imkan varsa onun neticesinde onların ahlakları ve tabiatları tamamen yozlaşmıştı. Bu pis insanlardır diyor. Nefsani dünyada bir bela olarak indiler. Onlara müşir olarak görevde bulundurdu. Yani herkes onlarla meşvere danışırdı. Ve böylece onların insanların sırlarını öğrenirlerdi bu papazlar. Ve onlarla sırlarını paylaşırlardı bütün insanlar bu papazlarla. Bir elinde sır tutma kuvveti vardı. İsterseniz senin sırrını tutabilirim. İkinci elinde
senin her çeşit günahını affedebiliriz. ये भी दलील नहीं इससे अंदाज़ा कर लो कि ईसाई दुनिया की Bundan düşünün ki Hristiyan dünyasının günlük hayatın ve temizlik üzerinde bunlar ne kadar çirkin bir etki olacak. Ne kadar Emirül Müminin diyor ki güzel bir delildir, güzel bir beyanattır. Bir tarafta iki kişi, bir insan iki kadınla evleniyor ve diyorlar ki pislik yapıyor diyorlar. क्या मुसीबत पड़ी है कि Eğer o hayasızlıkta uzak durmazsa iki kadını evlenmeye ne gerek vardır? Hayasızlıktan uzak durmak için insan iki kadınıyla evlenir. Yoksa bu kolay bir iş değildir İslam dininde. İkinci Şeyh kilisede diyor ki अब monk was another means of building up a perfect despotism by status. पोप के आदमी ने Papa'nın जहाँ जारी था adamları, onun nizamı nerede varsa onlar da गैर मामूली इस्तेदाद को मुस्तहकम करने के लिए onların zulümlerini kuvvetlendirmek için monastırlar yani kiliseler çok yardımcı olmuşlardır. Papazların yetiştiği okullar they as well as ve nuns dahi orada bulunurlardı. were forbidden to marry. इसके मुकाबले पर यहाँ थे सेकुलर क्लार्जी Bunların hepsi सेकुलर क्लार्जी मंत्री के मुकाबले पर क्या माने ऑर्डेन्ड और सेकुलर भी ऑर्डेन्ड भी होती है उनको भी शादी की जाएगी चेक करना and hence flowed a torrent of corruption throughout the world. bunların evlenmelerine izin yoktu diyor bu papazların. दुनिया Böylece बेहयाई के bütün dünyada गिराने लगा. bir hayasızlık ortaya çıktı. Formed, says Mosheim, connections with those women who had made vows of chastity. तीसरी सदी में इन लोगों ने उन औरतों 3. yüzyılda bu insanlar öyle kadınlarla जिन्होंने हल्फ hayasızlık alakalarını kurmuşlardı. Onlar yemin etmişlerdi ki daima bekar kalacaklar. admit one of these fair saints to his bed, but still under the most solemn declarations that nothing passed contrary to the rules of chastity and virtue. कहता है इन saints का या Bu papazlar, evliyalar and it was an ordinary thing for an ecclesiastic. एक पादरी के लिए एक मामूल की बात थी. bir papaz için bu genel bir şeydi. Saint Alelade bir şeydi ki bu सूरत और अच्छे güzel saints को ve görünen evliyalar, kadınları kendi yatağına almak günlük bir iş halindeydi. Ancak bir şart vardı. इस यानी बाकायदा हल सालम डिक्लेरेशन का मतलब है बाकायमी होश हवास एक इकरार साले किया जाए. ये वो इकरार साले किया करते थे कि nothing Yalnız onlar söz verirlerdi ki böyle yapmakla asla temizlik ve pak olma, ismet, namus aleyhinde hiç bu ilişkiler neticesinde onlar asla zedelenmeyeceklerdir bizim namusumuz. Kendi aramızda onlar kendi aralarında bir yemin ederlerdi. O namus bir tarafta, bu ilişki bir tarafta. that's fine. इसमें भी Bu gözdeler. मैं इनके अपने अल्फाज में बता रहा हूँ. Gözdeler demiştir. Şimdi bunların kendi kelimeleri ben anlatıyorum. Nasıl İslamiyet aleyhinde yalnız taassub neticesinde dil uzatıyorlar ve Allah-u Teala onlara ceza veriyor. Onların kendi हम मजहब temiz insanları के पर्दे उठा
aynı dine inanan insanlar onların sırlarını ortaya çıkardılar ki dünyada hiç kimse onu ortaya çıkaramazdı. Bu yeni bir istilah ortaya çıkarmıştır. Holy concubines, bu mukaddes gözdeler. ये कोई लैटिन लफ्ज़ लग रहा है, मुलिएर और मुलिएरिस सब इंट्रोडक्टा. In the succeeding ages, so much did their licentiousness and ignorance increase that in the 10th century, few of the monks knew the rules of their own orders, which they had sworn to obey, but lived in the most luxurious and prodigal magnificence with their concubines. कहते हैं तीसरी सदी से शुरू हुआ होगा किस्सा. 3. yüzyıldan bu başlamıştır bu. Ve 10. yüzyıla geçinceye kadar öyle bir durum söz konusu olduydu ki şaz belki böyle bir papaz olacak ki kendi papazlık bütün yasalarını çiğnemiş olmasın ve onlardan daha üstün çıkmış olmasın. Onlar yemin ederlerdi ki biz buna mutlaka bağlı kalacağız. Ancak onlar bütün yasaları çiğneyerek en güzel bu mukaddes gözdelerle birlikte şahane bir hayat sürerlerdi bu papazlar. Is full of the fearful and disgraceful details of the rank licentious corruption of monasteries and priestly houses. कहता है किसी एक मुल्क का किस्सा नहीं. Yalnız bir ülkede değil, bütün Avrupa'nın ülkelerinde, bütün Avrupa ülke kavimlerinde bu hikayeler bulunur. Çok çirkin hikayeler ve korkunç hikayeler ve haya uyandıran, utandıran bu hikayeler her yerde vardır. Her bütün ülkelerde. Öyle pisliğe izin vermek. Her çeşit çirkin, en son kötü, düşük hareketler her yerde vardır bu Avrupa ülkelerinde. Bu papazların ve papazların evlerinin durumunun bu hikayeleri Avrupa'nın her ülkesinde vardır. Bu sırlar nasıl ortaya çıkarılmıştır? Bizim komisyonerler tarafından. Bizim previous to the dissolution are too offensive to human nature to be mentioned. कहते हैं वो कमिश्नर्स जो मॉनेस्ट्रीज को ख़त्म करने से पहले हमारे मुल्क में भी मॉनेस्ट्रीज थी. Papazları yok etmeden önce monastırlar vardı ve ebediyen onlar yasal olarak sona erdirildi. Ondan önce bazı memurlar görevlendirilmişti ki rapor etsin. Bunlar benim beyan ettiğim beyan edilebilir. Bunda bir utanç yoktur. Fakat o memurların yazdıkları o kadar çirkindir ki biz onları beyan etme gücüne dahi sahip değiliz. Living in this abhorrent style, having the very monasteries swarming with loose women, they had not only been burning all those who dared to differ with them in opinion, but it is declared by an act of the 4th year of Henry VII that upon trust of the privilege of the church, diverse persons lettered had been made bold to commit murder, rape, robbery, theft and all other mischievous deeds. कहता है सिर्फ इसी हद तक बात रह जाती तो फिर भी हम समझते. Yalnız eğer burada iş bitseydi biz yine derdik ki bir dereceye kadar bu geldi ve orada durdu. Fakat en çirkin ve korkunç şuydu ki bu bedbahtlar kendi suçlarını örtmek için
tam yetki vardı ellerinde. Her kim onlara karşı çıkarsa, onların sırlarını açığa vurmak isterse onu canlı olarak ateşe verebilirlerdi. Ve binlerce kadın ve erkek vardır ki onlar bunların emri altında canlı olarak ateşe verildiler ve hiç kimse ses çıkaramadı. Ve en kolayı buydu bunların elinde. Bu da diğer kitaplarda vardır. O da şuydu ki, bunun referansını daha önce vereyim. Bizim sayfa yazarken yazmamız lazım. Ne zaman, hangi baskıdır? 7. baskı Londra, John Chapman, Newgate Street, Middlesex. XL. रोमन हरफ है ना इनकी जमा तकरीबन बाईं तरफ जो आयत को मंफी करते हैं Roman harflerin sayısını bilmek zor. और ये बड़ा लंबा Solda olursa çıkarırlar, sağda olursa ilave ederler ve büyük bir cümle olmuştur bu. Bunun hesabını yapmak burada benim için zordur. MIDCCCXLV numara budur. Bu numarayla bu kitap yayınlanmıştır. Bu değişik sayfalarından alınmıştır bu referansla. Ben şimdi anlatıyordum ki ateşe vermek hikayelerini duydunuz. Binlerce kadın canlı olarak ateşe verildi. Bu yazara göre onun bir suçu buydu. Her ne zaman onların hayasızlıkları elinde bir kadın ses çıkarırlarsa ellerinde vardı ona sihirbaz kadın diyerek onu ateşe verirlerdi. Ve kilisenin elindeydi ve hiçbir yasa ona karşı çıkamazdı. O birisine sihirbaz diyerek ateşe vermek emri verirse hiç kimse karşı çıkamazdı. O kadar korkunç kuvvetler bunların elindeydi. Ve onun yolu o kadar çirkin idi ki sihirbaz olsun olmasın yine de ses çıkaramazdı. Çünkü sihirbaz için bir test yapmışlardı. Her kim kilise sihirbaz derse ya bir kadın üzerinde bu suç olursa ve kabul ederlerse papazlar ki bu gerçektir. Biz şimdi araştırmalıyız bunu. O en güzel test buydu. Hiçbir şekilde başarısız olmazdı. Onu el ve ayak bağlayarak nehrin içine atın. Eğer kurtulursa bu sihirbazdır. Eğer kurtulamazsa zavallı masum öldü diyeceğiz. Ama eğer kurtulursa o zaman ateşe vereceğiz onu. Şimdi bu kadın bunlar hakkında zerre kadar bir dil uzatırsa o dahi böyle bir korkunç bir netice varabilirdi, sonuca varabilirdi. Fakat buna rağmen bazı araştırmalar yapıldı ve sonundaki araştırmalardan bahsediyor bu yazar. Herkes çıktı ve insanların elinde bir tepki çıktı. O zaman biraz bazı memurlar kuruldu devlet tarafından ve o ana kadar biraz zayıflamıştı papazların kuvveti, o kilisenin kuvveti ve ondan sonra araştırdılar ve çok korkunç gerçekler ortaya çıktı. İngiltere'de dahi böyle bir araştırma English Monks and Suppression of the Monasteries by Geoffrey Baskerville adlı bir yazar kitap yazmıştır. Geoffrey Baskerville o ne yazmıştır? Detaylarına girmeye gerek yok. Bir komisyon vardı devlet tarafından ve bunun neticesinde bazı olaylar öne çıktı ve onun raporlarını beyan ediyor bu zat. Şimdi hayasızlığın genelleşme meselesine gelince hiçbir şüphe yoktur ki bütün dünya şu anda hayasızlığa sürüklenmiştir. Ancak
और क्योंकि मुआवजा नहीं किया गया Eğer mukayese yapmak isterseniz ve çünkü mukayese yapılmıştır, onun için mecburen şunu söylemeye mecbur olduk ki Hristiyan dünyasında ister Avrupa olsun, ister Afrika olsun yahut başka bir yerde olsun, Filipinler'de olsun, Hristiyan ülkesinde hayasızlık İslam dünyasına nazaran 10 kat daha fazladır. जहाँ तक Hiçbir mukayese yoktur aralarında. गैर ईसाई दुनिया में हालात को Gayri Hristiyan dünyasında durumlar baskı altında tutulur. सोसाइटियों में Şüphe yoktur ki bazı toplumlarda evet gizli tutulur. Şüphe yoktur. Fakat buna rağmen birçok öyle olaylar vardı ki bunlardan perde kaldırılabilir. Öyle çocukların doğumu, haram çocuk, piç çocukların doğumu ve düşük yaptırmak, böyle bir çocuk olursa düşük yaptırmak gereklidir ki toplum eğer nefret ederse bu gibi şeylerden, o zaman bunları gizlemek zor olur. सोसाइटी के दबाव की वजह से Çünkü bir tarafta अपने कमजोरियों toplumun baskısı neticesinde का आमादा होता insanlar kendi günahlarını gizlemeye çalışırlar. Onun için bu söylemek doğru değil ki orada है। हाफिज थे उनकी रूह से वहाँ निस्बतन gerçekler ortaya çıkmış olan gerçeklere göre orada İslam ülkelerde az hayasızlık vardır ve Hristiyan ülkelerde daha hayasızlık daha fazladır. Demek bu doğru değil. Çünkü eğer baskı olursa orada münafıklık dahi çok olur. Ve bazı suçlar burada açık olarak öne çıkar ve insanlar kabul ederler ama o diğer ülkelerde kabul etmezler ve orada gizlerler. Onun için yalnız efendim orada bu gibi olaylar azdır ya fazladır demek doğru değil. Çünkü bir seferinde ben araştırma yaptırdım. Zengin ülkeler hakkında, onların fakirlerinde गुर्बत की वजह से फैल रही çok fazla hayasızlık vardır, fakirlik neticesinde. Ve orada İslam ve gayri İslam'ın farkı yoktur. Arap ülkelerinde है। वहाँ इक्तिसादियात मामले में कोई बड़ा hayat seviyesi yüksektir. Orada iktisadı araya girmez. Orada kesin olarak denebilir ki अरब ममालिक bütün araştırmacılar kabul ederler ki Arap ülkelerinde hayasızlığın seviyesi çok düşüktür. Temizlik seviyesi nispeten daha yüksektir. Sebebi İslamiyet'in yasaları ve İslamiyet'in talimatıdır. कहा जा सकता है। Eğer bir yerde kesin olarak denebilirse अरब ममालिक ki hayasızlık azdır, o da Arap ülkelerdir ki orada İslam yasaları vardır. Bunun hakkında dünyanın hiçbir araştırmacı diyemez ki burada diğerlerine nazaran fazla hayasızlık vardır diyemez. Fakat hayasızlığın başka bazı durumlar vardır ki onların detaylarına girmeye gerek yok. Fakat şunu söylemek istiyorum. Ahlak baskının çoğalması neticesinde münafıklık dahi çoğalır. Onun için yalnız bir ülkenin temiz ve bir ülkeyi hayasız demek doğru değil. जहाँ Ancak bir şey daha vardır. जहाँ अखलाकी दबाव Her nerede pislik yapmaya izin verilirse ve orada ahlak baskısı yoksa orada öyle insanlar da bir hayasızlık yapmaya başlarlar ki asla düşünemezler ki böyle bir hareket yapalım. Masum kızlar çoğunlukla सिफत इंसानों के बेईमाना सिफत इंसानों के शिकार होती है öyle çirkin और insanlara hedef olurlar. का ताल्लुक है जैसे मैंने बयान किया बाद आदमी Ve sayılara gelince beyan ettiğim gibi bazı sayılar konuşurlar kendiliğinden. Onlardan birisi düşük yaptırmaktır. बीमारियों के जो जिनका सेक्स से ताल्लुक है उन बीमारियों के अलावा Birisi cins ile ilgili olan hastalıklar vardır ve bu bakımdan ben size bazı referanslar okuyacağım. इस्लामी ममालिक में Şimdi birisi diyemez ki İslam ülkelerinde नाजायज kızlar olur पा लिया जाता है
ve erkekler olurlar ve haram çocuklar ve onlar gizlenirler. Çünkü çocuk doğduktan sonra onu gizlemek mümkün değil. नास में मिजाज पाया जाता हो उसके खिलाफ उसी हद तक उसका नुमाया हो İnsanlar ne kadar onlardan nefret ederlerse aynı şekilde onun ortaya çıkması lazimidir. Onun için düşükler dahi orada pek az gizlenebilir. Ve hangi ülkelerde fark etmezse orada sayımlar kesin olur, açık olarak verilir. Ve şimdi evlenmeden önce doğum ne kadardır? Bazı referanslarla birlikte onu size arz edeceğim. हमारा भी यही Referanslar dedim ama referans yoktur burada. Sen beni utandırdın diyor. इसका मुझसे हवाला ना हो हम पेश कर ही नहीं सकते ऐसे Referans olmadan biz onu beyan edemeyiz bu durumda. ये कहाँ है वो उन्होंने असल किताब का हवाला दिया है? नाम लिया है ये तो ये है मेरे सामने ब्रिटिश जो नेशनल सोसाइटी फॉर प्रिवेंशन ऑफ क्रूएल्टी टू चिल्ड्रन ये है हैं? सभी सारी जिम्मेदारी उन पर आ गई है अब सभी साहबा आपके नाम पर ये गुनाह Salih Safi senin adına खुदा न करे सभी ben bu suç işliyorum. Eğer bu suç olursa Salih Safi maşallah güzel kütüphanecidir. Yanlış bir şey söyleyemez. Ben ona ricada bulunmuştum. Güvenilir kitaplar ve kaynaklar ki sözü kabul edilin ve dünyada vakar görmüş olanlardan referans verin. Eğer Salih Safi tarafından geldiyse bu güzel bir senettir. Bu da bir yoldur senet vermenin. Şiiler derler ki bizim imamlardandır. Ve imam yanlış bir şey söyleyemez. Bizim cemaate de gayri ammaylar dahi yalan söyleyemezler inşallah. बता रहे हैं Bu referanslar anlatıyor ki यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका में Amerika 1972 Amerika'da Birleşik Devletleri'nde 1972 senesinde ऐसे बच्चों की जो शादी के बगैर पैदा हुए haram çocukların sayısı, evlilik dışında doğan çocukların sayısı bu kadar idi ve evlilik ile doğan çocukların sayısı bu kadar idi diye veriyorlar. Sayıları vermiştir. 28 लाख 220 280 bin 55 bin küsür और doğum evlilik neticesinde doğdu ve 400 bin küsür evlilik dışında doğdular. Ve ondan sonra 1889 senesinde daha da çoğaldı. Ve bu kitaptan alınmış olacak. मगर नवासी Çünkü bu yeni değil ama 89 geçeli çok oldu. Orada da evlilikle doğan çocukların sayısı 280 bin 72 से 90 तादाद में कोई खास इजाफा नहीं हुआ 2 milyon जबकि 800 bin 900 bini civarındaydı ve evlilik dışında doğan çocuklarda çok çoğaldı ve 597 bin küsür çocuk evlilik dışında doğan çocuklar idi ve bu da %17 idi. Fransa'da 72'de 7,8 idi ve 80'de जर्मनी 11,4 oldu. Almanya'da 16,2 72 senesinde 16,2 idi. 80'de 22,8'e kadar ulaştı. Şimdi 80'den şimdiye kadar çok zaman geçmiştir aradan. İngiltere'de 72'de bu nispet 8,6 idi. में 10,9 हो Ve 89 senesinde 10,9 oldu. तरह तरह İsveç en üsttedir. Çünkü uzun zamandan beri orada çok tuhaf durum vardır ki हाथ में dinsizlik ve
Hristiyanlık birlikte yaşarlar. Bir tarafta dinsizlik vardır ve bir tarafta koyu Hristiyanlık vardır ve insanların çoğu dinsiz olmuşlardır. Onların okullarda dinsizlik öğretiliyor. Fakat buna rağmen İslamiyet söz konusu olunca Hristiyanlığın büyük bir kuvveti vardır orada ve müteşeddidane bir şekilde İslamiyet'e aleyhinde dil uzatırlar. Ve hiç kimse onlara karşı çıkmaz. Eğer bu Hristiyanlık orada baki kaldıysa İslam düşmanlığı neticesinde orada kalmıştır. O da İsveç mizacı için bir meydan okumasıdır. Mutlaka bunu düşünmeleri lazım. 1972 senesinde %25 idi. Almanya'nın 80'de olan başlangıçta 25,1 idi. Ve 1980 senesinde 49,7 oldu. Bunlar kesin olarak resmi kaynaklar bunu diyorlar ki doğum evlilik dışında doğmuşlardır bunlar. Danimarka dahi bunlar birbirine ile yarışırlar bu gibi işlerde. Danimarka ve İsveç. Danimarka'da 72'de 14,4 idi. Bu da İsveç'ten az idi. Ancak 80'de çok hızlı bir şekilde çoğaldı. Ve İsveç'e beraber çıktılar. 14'ten ilerleyerek 33 küsür ulaştılar yüzde. Haram yahut piç yahut cahil çocuklar arasındaki mukayese budur. Norveç bunlara nispeten daha iyidir. Daha iyi olmanın sebebisi ailevi hayatıdır, din değil. Norveç'in birçok bölgesi köylüdür ve köy hayatını severler. Eğer içki olmasaydı Norveç'te çok kötüdür. Norveç ahlak vasıfları bakımından bu ülkeler arasında daha güzel olurdu. Eğer orada suç varsa, bir zulüm varsa içki neticesindedir. Şarap içmeden onlar duramazlar. Onun için Norveç'te buna rağmen 8,7 idi, 80'de 14,5 oldu. Bu diğer ülkelerde Amerika Birleşik Devletleri bütün yüzde boşanma yüzdesidir. Onu biz bırakalım bir tarafa. Şimdi ben bir usul ileri sürüyorum. Bir kitap. İngiliz hükümetinin neşreti bu konuda anlatacağım ki ne olmaktadır. Official beyanattır. 1995 HMSO kitap basılmıştır. Has led to a big increase in the proportion of births outside marriage. Over the past 30 years, the percentage of births outside marriage has increased from about 1 in 20 to almost 1 in 3 in 1993. बहुत ही खौफनाक हाल है। अल्लाह रहम करे। Çok korkunçtur bu durum. Allah-u Teala merhamet eylesin. Bunun aleyhinde buradaki Ahmediler kendi çevrelerinde bir cihad başlatmalıdırlar. Hayalı olun. Bakın diyor ki hamilelikler evlilik neticesinde evlilik olmadan onların sayısı çoğalmaktadır. Ve düşürülmüş olan tabi düşürüldü. Hiç onların kaydı yoktur. Düşük yaptırılmış olan ama düşük yapmadan doğmuş olan çocukların sayısı nispeti şimdi 93'te çoğalarak eskiden 30 sene önce ki sayıya göre
o zaman 20 arasında bir tek çocuk कानूनी तौर पर पैदा होता है। piç olurdu, haram çocuk olurdu. गैर कानूनी Şimdi her üçten biri और ये yasal olmayan bir durumda doğmaktadır ve bunlar kabul edilmiş olan gerçeklerdir. और पहलू भी है। Çünkü ये जो आज़ाद burada bir konu daha vardır. Bu sayılar ऐसे ममालिक yine aldatabilirler. जहाँ Öyle ülkeler है मगर शादी में पर्दे डाले ki orada hayasızlık vardır वहाँ ama evlilik onları gizlemiştir. जो Orada çok az insan vardır. बच्चा तो मेरा Kabul etsinler ki bu çocuk बल्कि दूसरे benim kocam neticeden değil, başka bir erkektendir. आज़ाद ममालिक में भी पाया Bu eğilim जब तक कोई hür ülkelerde de vardır. बात को खाले नहीं Birisi tam olarak araştırarak bunu ortaya çıkarmadan खामन genel olarak düşünür ki bu çocuk hangi kocasındandır. Ancak bu hayasızlığın 3. dünyadaki ülkelerde bunu ortaya çıkarmak zordur. Eğer varsa da किरदारी ख्याल ve mutlaka olacaktır, bugünlerde hayasızlık çoğalmaktadır. Biz yakalayamaz, orada araştırma olursa da hangi eve giderler, girerlerse onları dışarı atarlar. Çıkın buradan, defolun giden derler. Fakat burada Avrupa'da bu durum öyle değildir. Bir taraftan büyük bir uysallıktır. Doğruluk konusunda yardım eden insanlardır. हम कुछ कहने के लिए तैयार Eğer gizlerlerse diyecekler ki बाज़ दफ़ा biz hiçbir şey söylemeye gerek yok. Yoksa bazen kabul ederler. Evet bu böyle oldu derler. Onun için वहाँ दूसरी तरफ bir tarafta bir çeşit pislik varsa diğer tarafta başka türlü pislik vardır. Orada toplumsal baskıyı, bazı pislikleri azaltmıştır. Fakat bazı pislikleri daha da çoğaltmıştır. Ve o da ऐसी yalan, गैर मामूली सख्ती की जाए और अखलाक को बेहतर बनाने पर fazla zulüm yapıldığı zaman, baskı yapıldığı zaman ahlak vasfını güzelleştirme yerine hayasızlık varsa, orada ceza verme eğilimi varsa orada lazimen yalan çoğalacak. Ve bu gerçektir ki 3. dünyada genellikle ve bazı İslam ülkelerinde genel olmuştur bu. बचाने में ज़रा भी बात Onlar yalan söyleyerek जहाँ zerre kadar utanmazlar. लोगों को बहाल रखने और कायम रखने के लिए कोशिश Her nerede ahlak मगर vasıfları ayakta tutulmaya çalışılmıyorsa fakat onun neticeleri üzerinde olağanüstü bir şekilde baskı yoksa o zaman orada doğruluk olur. Bu aradaki bir fayda bu ülkelerde vardır. सही परवरिश पा रही Ki açık olmak neticesinde burada doğruluk vardır. वो Öyle bir yere yetişirse ki kavmin karakteri haline geçerse diğer birçok işlerde insanlar için çok faydalı olabilir. Bu insanlar İslamiyet'i kabul ederek doğruluğa geri giderlerse kesinlikle denebilir ki bunlar bir örnektir. Gerçekten onlar temiz insanlardır. Fakat bazı diğer ülkelerde maalesef şanssızlıkla bu böyle bir iddiada bulunmak zordur. रवायत Kısacası bu çirkin sayıları gözlerimizin önüne çıktı. Ben yalnız şu bakımdan dedim ki मान व मालिक में बेजाई सब दुनिया में veri diyordu ki İslam ülkelerinde hayasızlık en fazladır diyordu. Tamamen yalandır. Bugün şimdi en fazla durum yozlaşmıştır. Bugün dahi bütün bunlara rağmen ben size anlatıyorum ki münafıklık vardır, yalan vardır. Yine de kesin olarak denebilir ki İslam ülkelerinde hayasızlık çok azdır bu ülkelere nazaran. ये अमूमी तबसरा करते हुए ये रिपोर्ट लिखती है although the proportion of birth Genel olarak bu yorum yapar bu rapor diyor. varies considerably between countries is increasing throughout the Western Europe. The United Kingdom had a relatively high proportion of births outside marriage at 31% in 1992. But the rate is higher still in Denmark and France at 46 and 33. अब डेनमार्क में बताया था ना बड़ी तेजी से आगे बढ़ रहे मुकाबले में 46 Danimarka'da çok hızlı bir şekilde ilerlemektedir.
46'ya ulaşmıştır. 33'e ulaşmıştı ki İsveç 37'deydi. Şimdi İsveç'i de belki geride bırakmış olacak. On the other hand, the rate is still very low in Greece and Italy. Greece और Italy में ये rate बहुत low है. Yunan ve İtalya'da daha azdır bu. 3 ve 7'dir yüzde. Şimdi bunun sebebi nedir? Orada azdır. Sebep şudur, aynıdır ki daha önce beyan ettiğim Norveç ile alakalı olarak nerede aile baskısı fazla olursa toplumda orada tabi olarak bu gibi işler yasak olur. Eğer bir şey olduysa perde içinde kalır o. Dışarı çıkmasına izin verilmez. Onun için şunu şöyle demek ki İtalya ahlak bakımından çok daha iyidir. Demek bu sayılar anlatıyor. Ancak genel insanların yorumu, ben kendim de orada dolaştım. İtalya'da değişik yerlerde yolculuk yaptım. Anlaşılıyor ki hayasızlık vardır. Yalnız aile onları sınırlı bir durumda tutmuştur ve family baskısı neticesinde doğuda genellikle azdır. Az olmak konusunda bir şüphemiz yok. Ancak sebebi şudur ki orada aile değerler çok büyük rol oynarlar hayasızlık aleyhinde. Onun için burada da bundan istifade etmemiz gerekir. Her nerede bu aile değerler bozulursa orada toplum zarar görür. Amerika'da Müslümanlar ve Ahmediye cemaati özellikle büyük bir zorlukla karşıyadırlar. Genel olarak anlaşıldığı gibi Amerika çok zehirli bir toplumdur orada. O kadar ki dünyada öyle bir toplum dünyada öyle yoktur. Çünkü hürriyet adı altında her çeşit hayasızlığın merkezlerini yaptılar. Ve dünyanın hiçbir ülkesinde hayasızlık talimatı için öyle kurumlar yoktur Amerika'da olduğu gibi. Ve Amerika'daki filmler bütün dünyada bir pislik yaymışlardır. Onlar liderlik yaparlar hayasızlıkta ve Avrupa onların arkasından gider ve diğer ülkeler arkadan gelirler. Önce satelit televizyon yoktu. Uydu neticesinde ve 3. dünya ülkeleri bu filmlere ulaşamadılardı. Şimdi maalesef bu antenler vasıtasıyla, uydu vasıtasıyla artık bunlar oraya da ulaşmışlardır ve bunlar olmadan uydunun ulaşması mümkün değil. Ahmediye çanağı dışında, Ahmediye kanalı dışında. Çünkü dünyada ne kadar şirket çalışıyorsa kanallar vasıtasıyla, uydu vasıtasıyla ve programlar yetiştiriyorlarsa onların hepsi reklamlarla paralarını işlerini yürütürler. İhlaslı bir cemaat yok orada. Fedakarlık yaparak onu canlı tutan bir tek vardır. Bütün dünyada hiçbir örneği yoktur. O da Ahmediye cemaatidir. Ahmediye cemaati dışında böyle bir televizyon ne vardır ne de olabilir. Çünkü Ahmediye cemaatine Allah-u Teala bu güç vermiştir ki yalnız Allah rızası için güzel değerler için fedakarlık yapıyorlar ve lezzet duyuyorlar. Ne kadar fedakarlık yaparlarsa o derecede onların lezzeti çoğalır. O bakımdan Ahmediye cemaatinin durumu bir arslana benzer. Ki arslan bir taşı yalıyordu ve kendi dilini yutmuştu böylece. Ahmediye cemaati o arslandan daha fazla lezzet almaktadır fedakarlık yapma konusunda. Bu dil yalanamaz. Çünkü Allah-u Teala tarafından bir söz vardır. Siz 100.000 dili yalarsanız
size 1 milyon verilecek. Onun için bugün dünyada hayasızlık aleyhinde bu Ahmediye cemaatinin karakterinin büyük bir rolü vardır ve bir mucize şeklindedir bu. Ve bunların dışında bütün televizyonlar öyle kötü bir duruma girmişlerdi ki artık onların elinden gelmez. Değişik televizyonun kanalları ile birçok defa buraya gelenler ile ben konuştum. Kabul ediyorlar açık bir şekilde. Diyorlar ki sizin televizyonunuz dünyanın hiçbir gücü bunu beceremez. Çünkü biz profesyonel şirketleriz. Eğer böyle bir televizyon kurarsak televizyon kapanacak. Bütün reklam veren şirketler vermeyecekler bize. Kim bunu satın alacak diyecekler. Onun için her nerede hayasızlık varsa o kadar ki birbirine bağlı olurlarsa orada bu savaş karara bağlanmıştır zaten. Kim hayasızlık orada kazanacak ve haya yenilgiye düşecek. Fakat buna rağmen Allah-u Teala cemaate bir güç vermiştir. Bir yepyeni bir ses çıkarmıştır. Ahmediye cemaati her kim çaba sarf ederse başarısız kalacak. Bir tek yol vardır. O da İslam ülkeleri kendi paralarıyla çoklukla para harcasınlar. Böyle yeni televizyon şirketleri kursunlar ki din programlarını hazırlasınlar. Onları bakıcıyı göremezler. Hazırlasınlar. İnsanlar onları kapatarak diğer tarafa geçecekler. Bizim programların görenler mutlaka vardır. Bu ikinci yöndür. Eğer garantili olmasaydı niye para verirlerdi kendi ceplerinden? Kendi ceplerinden para vermeleri anlatıyor ki o kadar aşk vardır bu programlarla. Ki cebinden para veriyorlar ve bakmak için veriyorlar. Onun için onların bütün aileleri vesaire gözlerini dikerler. Ve dünya nasıl adik olursa yani bağlanırsa ilaç kullanmaya, sarhoş olmaya aynı şekilde bunlar Ahmediye cemaatinin televizyonuna alışırlar. Bu hayasızlığın yeni dünyadaki şartlarda hayasızlığın zafere ulaştığını görüyoruz. Ve burada en büyük karakter İslam ülkelerinde Hristiyan ülkeler olmaktadırlar, oynamaktadırlar. Ve insan bunun dışında asla bir şey düşünemez. Bu gerçeklerdir, olaylardır ki kendilerinden konuşmaktadırlar. Bu televizyon kanallı çoğalmaktadır. Aynı şekilde hayasızlık dahi çoğalmaktadır ve hayasızlık neticesinde bunlar yürürlüktedirler. Onun için bunlar makbuldurlar. Bunları çıkarırsanız onların binaları yere düşecek. Fakat buna rağmen bizim lehimizde bir uysallık ve haya lehinde Allah-u Teala kudret yasası olarak insanın fitretinde, doğasında bazı eğilimler yaratmıştır. O etkisini göstermektedir. Birçok ülkelerde bu eğilimi kabul ediyorlar. Ve satelit üzerinden pis filmler görürler. Fakat yine de her ailede bunun elinde bir tepki varan bazı aileler vardır. Onlar başka bir televizyon eğer varsa Ahmediye cemaatin televizyonu vardır. Ve bunu gördükleri zaman hayret içinde kalırlar. Temiz, hiç hayasızlık yoktur bunda. Bunun aleyhinde çaba vardır. İkincisi dini olmasına rağmen enteresandır. Ve yakalarlar insanı. O bakımdan hiçbir diğer İslam ülkesi dahi Ahmediye cemaatine karşı çıkamaz. Bu da bir eğilim vardır. Enteresan program vermek onların elinde değil. Çünkü onlar dinden bahsederlerse
batılı orta çağ ulemalara geri gidecekler. Resulullah'a ulaşmaz onlar. Onlar arada yakalanırlar ki o karanlık devirdir. Gelip geçici. Orada fakirler hükümran idiler ve sert fetveler verenlerin hükümranlığı vardı. O karanlık bir devirdi. Ben onu size gösterdim. Aynı şekilde fakirlerin çok kuvvetli vardı o devirde. Ve devletin yasası ona yardımcı oldu. Bu eğilim İslam tarihinde en çirkin eğilim idi. Ve bu devirde öyle zulümler ortaya çıktı ki onlar hakkında şimdi dahi batılı ülkeler derler ki çok gürültü yaparlar fakat kendi zulümlerini gizlerler. Ancak bu bir gerçektir. Ve orta çağ zamanları dini ne kadar zalimane bir şekilde kullanılmıştır İslam ülkelerinde dahi. O bizim için çok eziyet ve utanç seviyesidir. Fakat Molla daima devletle birlikte plan kurar. Devlet üzerinde baskı yapar. Ve der ki eğer bizim zararımızdan kurtulmak isterseniz bizim fetvamıza önem verin. Bizim sağımızda bulunun. Eğer bizim sağımızda bulunursanız biz solda kalarak dahi size zarar vermeyeceğiz. Ve böylece birlikte ilerleyerek o zamanın çağın ulemaları devletle birlikte iş yaparlar. Ve devlet zavallı ülkeye mollalara köle olur. Sonra onlardan kurtulmak zor olur. Bu oyun daha önce de Orta Çağ ülkelerinde oynandı ve hala da oynanmaktadır bazı İslam ülkelerinde. Ben sık sık uyarıyoruz biz bunları. Fakat bunlar uyanmıyorlar. Fakat her kim bu uyarıları duyarlarsa onlardan birçokları bana mektup yazıyorlar. Ve diyorlar ki bugün sen bizim kalbimizin sözünü söyledin. Yoksa hepsi fesat vardı din adı altında. Ne olduğunu biz anlayamıyoruz. Şimdi anladık ki bir gerçekten İslam varsa o da Ahmediye cemaatinde vardır ve emtiye vasıtasıyla bize ulaşmaktadır. Bu çok mübarek bir nizamdır ve bunun vasıtasıyla biz eskisinden çok daha hızlı bir şekilde ve kuvvetli bir şekilde derin etki yaratarak insan inşallah Teala dünyanın ahlakını İslami ahlak yapmaya çalışacağız. İnşallah. Ancak şimdiki durumun detaylarına girmemize gerek yoktur. O da şudur ki hayasızlık çok daha ağır basmaktadır. Ve o kadar ağırdır ki şimdi demek İslam Hristiyan dünyasında fazla ve gayri İslam dünyasında azdır demek eğer doğru olursa da bir korunmuş olan bir iddia değildir. Çünkü dengeler hızlı bir şekilde bozulmaktadır. Gayri Hristiyan dünyasında dahi hayasız olmaktadır ve ilerlemektedir hayasızlıkta. Bir tek çare var elimizde, bir tek yol. Şunu da söylemek istiyordum, unuttum onu. Bu hayasızlık çoğalırsa uysallık ve adalet ve insanın değerlerinin bütün şartlarını yok ederler bunlar. O bakımdan çocuklara onların ırzına geçmek bu Hristiyan ülkelerde mi daha fazla yahut İslam ülkelerde mi daha fazladır? Şüphe yoktur ki bu konuda Hristiyanlar en fazladır. Hristiyan ülkeler ve İslam ülkelerinde bu gibi olaylar varsa da baskı altında tutulur, gizlenir ama biz biliyoruz toplumu çok şazdır bunlar. Öyle ki bir şehirde birkaç tane de olursa çok çirkin bir manzara ortaya çıkarır. Ve izin vermesin toplum orada belki burada da gizli olarak bulunurlar fakat ortaya çıkmış onların sayısı dahi çok fazladır ve bunların eğilimi çok korkunçtur. NSPCC'nin raporu vardır. NSPCC nedir?
National Society for the Prevention of the Cruelty to Children. İngiltere'nin bir kurumudur. जालिम से बचाने की Çocuklar aleyhinde zulümleri korumak için kurulmuştur bu. Ve genellikle anne babalarının zulümlerinden korumak için, yabancılardan değil. Yabancılardan da korurlar. Fakat asıl gayeleri masum çocukları anne babalarından korumak. ज्यादा महफूज Anne babalarının elinde zulüm gören çocukları भेड़ियों का किरदार अदा करता çocukları korumak. Anne babalar orada kurt kesilirler. Bu eğilime karşı buna mani olmak için bu kuruluş kuruldu ve bunların raporları yayınlanır. Diyor ki अच्छा उन्हें वो नहीं लिखते उनकी रिपोर्ट्स में से हमने निकाला है record rise in reports of child sexual abuse showing a 137% increase last year अंदाजा कर लें यानी अपने बच्चों को जिनसी kendi çocuklarının ırzına geçmek, खाना बनाना şehvani hisler için onları kullanmak, onları hedef tutmak. आवाज नहीं उनको मजलूम Zavallının sesi dahi yoktu. Çocukları, mazlum çocuklarının ırzına geçmek, köyünün içinde ve hayasızlık yapmak onlarla, böyle olaylar önümüze çıkmıştır ki kendi çocuklar aleyhinde karı koca birbirlerine yardım ederler. Öyle evler vardır ki çok çirkin bir şekilde bu hareketler yapılmaktadır. Bu ilerlemiş kültürün çirkin olayları. Bunlar yazıyorlar ki geçen seneden bu yana kadar 137 kat çoğalma kayda geçmiştir. ये जिक्र है बाकी जगह भी Ve genellikle bu raporda da vardır. Diğer yerlerde de ben detayları okuyamam. Çok eziyet vericidir. इस बारे में कह रहे हैं कि ये एक ऐसा Araştırmacıların çoğu der ki bu öyle bir konudur ki मुबालगे burada sayılar aldatmaktadır insanları. Mübalağa değil. Asıl azdan az beyan ederler. Çünkü hiç bir yabancı güç evlere girerek बाकायदा onların iç zulümlerini ortaya çıkaramaz. Bu mümkün değil. Kayıda geçiremez. हिंसाओं के Tesadüfen रखने के नतीजे में komşuların neticesinde yahut okulda bazen ortaya çıkar, bazen evden kaçmış olan çocukların kaçmaları neticesinde है दूसरे से bu gibi şeyler ortaya çıkar. बच्चे बेचारे Küçük çocuklar bazen orada birleşirler, bazı televizyon istasyonunda kışlıkta gece geçirirler çünkü evlerde huzur yoktur. ज़्यादा हैं बहुत Böyle zulümleri, olayları çok fazladır. ये है Ve bu sayıların gösterdiğinden daha fazla. एक ये Ceza budur. के खिलाफ उनकी सदियों Bir sebep budur ki İslamiyet aleyhinde bunlar dil uzattılar. झूठे नाजायज Birden daha fazla bir papaz ortaya kalkardı ve yalan के साथ करता Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e ve İslamiyet'e yaparlarda hiç karşı çıkan birisi yoktu. Allah-u Teala şimdi gösterdi. Allah-u Teala'nın kaderi ki kendi masum insanları korumak için bir işe girer, ortaya çıkar. जो मोहम्मद रसूलुल्लाह Sizin bütün bu suçlamalar, इस्लामी dil uzatmalarınız, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aleyhinde, İslamiyet aleyhinde yaptığınız suçlamaların hepsi şu anda sizin burada sokaklarda, evlerde vardır. Hristiyan ülkelerinde. Birçok defa bu ses duyulmamaktadır. Fakat bu bir övünç için değil. Çünkü bu övünç meselesi değildir. ये बातें Yalnız bir üzüntü olarak biz onları beyan ediyoruz. तकाजा Bu bazı eylemlerin neticesiydi. O eğilimler पहुंचोगे तुम अगर तुमने हाथ ना दो böyle bir sonuca siz vardınız. और Eğer durmazsanız bu sonuca varırsınız. बन गए फिल्में ये Ve yağsızlıkla şimdi evlerinizde filmler seyredilir. Pis filmler. बदअसरात O merkezler छोड़ेंगे kötü, zehirli etkilerini mutlaka bırakacaktır. तौर पर नाउजुबिल्लाह Onun için ben बयान नहीं कर रहा bir övünç olarak beyan etmiyorum. Bir uyarı için diyorum. Durum böyle olursa ki orada din dahi
münafıklığın sebebi olursa bu gibi işler orada mutlaka yaşanır. Başka bir şey daha vardır. Bütün bunlar olursa और खामोश kudret yasası sessiz mi kalır? Ve sessizlikle bunların çoğalmasına izin verir mi? Hayır, bu doğru değil. सबसे ज्यादा खती Kudret yasasının yaptığı işler kesin bir şekilde şunu öğrenmeye sebep olur ki hangi ülkede ne yaşanmaktadır. Mesela hayasızlıklarını gizlerler bazı toplumlar, bazı aileler. Ancak kendi hastalıklarını gizleyemezler. Onlar mutlaka konuşurlar, açık olarak dışarı çıkarlar. Onların ölüm şekilleri kendiliğinden konuşurlar ve anlatırlar ki bunun arkasında neler yaşanmıştır. मैं ये तंबीह करना चाहता हूँ Onun için en sonunda ben şu uyarıda bulunmak istiyorum bütün dünya insanlarına ki gerçekte eğer huzur varsa İslam değerlerinde vardır. İslam ahlakında, ahlak vasıflarında vardır. Eğer bu bir ülkede bu değerler yoksa, onun için hayasızlık orada çoğaldıysa, o zaman İslam ülkeleri dahi sorumludur. Allah-u Teala'ya cevap verecekler. Ancak eğer dünyanın hangi ülkesi olursa olsun, eğer gerçekten gelecekleri nesil için bir huzur istiyorsa, इस्लामी कदरों की तरफ lazımdır onlar için ki İslam değerlerine geri dönsünler. Ve özellikle इसका इलाज cins hayasızlığı ortadan kaldırsın ve İslamiyet'in talimatında onun tedavisi vardır. सबसे बड़ी İslamiyet'in talimatı hayasız yapmaz. Hayasızlık aleyhinde en büyük engel अगर अमल हो İslamiyet vardır. İslamiyet talimat engel kurar. जो Şimdi eğer buna bağlarsanız yine de hayasızlıktan kurtulabilirsiniz. तौर पर वारिद की गई इससे पहले और भी Ceza olarak Allah-u Teala'nın ceza verdiği bir şey hastalık vardır. Eskiden de başka hastalıklar da vardı. Bu gibi çirkin insanlara ceza verdiler. Hayasız insanlara. Ancak o devirler tamamlandı. Şimdi geri gelmiştir. Ama onlar küçük olarak görülmektedir. AIDS buna rağmen çok büyük bir beladır. इख्तियार करने के बावजूद रुक नहीं रही Bunların bütün yollara başvurmalarına rağmen o çoğalmaktadır, azalmamaktadır. İlk olarak televizyonda bunlar söz söylerlerdi. Bir tek tedavi vardır. फिर वो दौर Uysallaşın başka bir ilaç yoktur. Tedavi yoktur. Sonra uysallaşmaya gerek yoktur. Koruma yollarına başvurun. अच्छा भी जाति से ज़्यादा होता है Bunların sesi duyulmuyordu. O zaman koruma yollarına başvurun diyorlar. फिर भी Şimdi yollarına başvuruyorsunuz ama ne yapalım? Yine de çoğalmaktadır. Çünkü koruma yolları arasında tesadüf dahi söz konusu olabilir. Ne derece kadar insan, nefsine köle olmuş insan koruma yollarını benimseyerek kendi lezzetini azaltsın. Çünkü koruma yollar bazı değer isterler. Para olarak değil. Körü körüne taklit ettikleri lezzetlerde biraz azalma görülür. Azalma olur. सजा बन जाती O औरतें böyle bunlar kendiliğinden bir ceza olurlar. Mesela kadınlar vardır. Koruyucu kullanırlar. Rahim üzerinde बहुत bir şeyler bağlarlar. होम्योपैथी Ve birçok muameleler से साबित homeopati esnasında benim önüme çıktı. Onlardan anlaşıldı ki वजह से उन लोगों में uterusun kanseri, rahim kanseri bu gibi yol kullananlarda bu fazladır ve bundan korunanlara nazaran her ne zaman benim önüme çıkarsa mümkün olduğu kadar ben onlara diyorum ki bunu yapma. Çünkü günah olmayacak. Doktor sana diyorsa çocuk doğurma diyor. Ancak रात के लिए नुकसान günah değil ama yine de kendi zatın için bu zararlıdır. मेरे सामने नहीं Bunun aleyhinde hiçbir araştırma önümde değildir. गलत न समझ Onun için अगर मेरा ये bir senet olarak görülmesin क्योंकि मेरे पास बहुत tıp bakımından. Fakat bana birçok insanlar gelirler ve orada rahim kanseri ve diğer sancıları vardır. उनके मुआयने Bazen 20'den daha fazla önüme çıkar.
onları muayene etmekle ve umumi mutaala'la ben böyle bir yoruma gittim. Bir sebep गर्दन से मुराद रहम की गर्दन, सुराहीदार गर्दन जो है, उसके जख्मों और उसकी सूज Rahim'in और ağzının yaraları उसके कैंसर का इस किस्म के जराए से ve onun kanseri olabilir. Bu gibi yollara başvurmak neticesinde de olabilir. Fakat yine uyarmaktayım. Benim bu yorumum bir araştırma raporu neticesinde değildir. Evet, olabilir ki gelecekte bir rapor yayınlanabilir ve bu da onu kuvvetlendirebilir. Fakat mutlaka korunun. Dikkatli davranmak daha iyidir. Bunu örnek vermekteyim. Bu gibi yollara başvurmak genellikle bazen mecbur olarak yaparlar, söylediğim gibi, ve doktorlar derler ki yapmayalım. Fakat bazı hayasızlığı çoğaltmak için derler. Ondan sonra istediğiniz şekilde hayasızlık yapın, hiçbir fark yoktur. Böyle insanlara Allah-u Teala başka şekilde ceza verir. Ve onlardan bir tanesini ben söyledim. Birçok bozukluklar söz konusu olur. Fakat AIDS cezası en büyüktür. Ve o da öyle bir cezadır ki onun hakkında demek ki lazimen Allah-u Teala tarafından bir ceza olarak çıkmıştır önümüze. Bu o kadar kesindir ki bunun aleyhinde zerre kadar tereddüdünüz dahi olmamalı. Çünkü bunun ceza olması konusu bundan 1400 sene önce Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem söylemişti. Öyle bir durumda bir zamanda bir şey söyledi ki böyle bir hayasızlığın düşüncesi dahi dünyada mevcut değildi. Sahih Müslim'in Hz. Muaz bin Sam'an, Navas bin Sam'an'ın hadisi vardır. Orada Deccal'ın zikri vardır. Deccal zamanından bahsedilir demek ki. Ve Deccal'ın zamanı Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın geliş zamanıdır. Geliş olarak biz ispat etmiş buluyoruz ki bugünkü devir. Burada öyle binekler ortaya çıktı ki Deccal'ın eşeğidir bunlar. Bu kavimler ortaya çıktı. Bunlar alametleri artık ortaya çıkmıştır ki Deccal'ın devri bu devirdir. İçinde bulunduğumuz devir. Bir yerde artık şimdi erimeye de başlamıştır. Fakat bazı yerlerde çok kuvvetli bir durumdadır. Onun sonunda bunu tutmak kesin olarak ispat eder ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o devirin durumunu göz önünde bulundurarak bir gaybi haber veriyordu. Diyor ki öyle insanlar, tam kelime burada yoktur. Zikir şudur ki burada özettir, diğer hadis başkadır, onu size okuyacağım. Sunan İbn Mace, bu birinci Müslim'dendir. Deccal'ın zikrinin sonunda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki ve yursilullahu ta'ala aleyhim nagafa fi riqabihim. O zaman Allah-u Teala onların boyunlarına kurtlar yaratacak. Tercüme yapılmıştır. Ancak nagaf lügatsal olarak araştırdım. Bundan anlaşılıyor ki lymphatic glands güddelerin bozukluklarıdır. Lymphatic balgam maddeleri denir. Kurumuş olan ve nerede kurumuş balgam maddesi bulunursa özellikle kaburga kemiğinin her iki tarafında nagaf denir onlara. Nagafın tanımında denmiştir ki şunlar vardır etkilenen ve kaburga kemiğinin her iki tarafındaki küçük etler bunun kapsamındadır. Nagaf bunlarla alakalıdır. Emphatic glands, onun için emphatic güddeler yalnız boyunda kurt yaratacak demek değil. Her iki tarafta orada emphatic güddelerin koltuk altına kadar gelirler. AIDS hastalarının çoğu bana anlatırlar ki bunun başlangıcı buradan olduydu. Emphatic güddeler şişerler AIDS'da.
Birkaç kişi bana anlattı. Emfatik guddeler şişerler, boyun yahut koltuk altında çok büyük bir şişirme oldu. Ve taunda da bu guddeler vardır, etkilenerek şişerler ve çok sancı yaparlar. Onun için Müslim dedi ki Deccal'in rivayetini tamamlayarak son söz bu beyan edildi. O devirde bir hastalık ortaya çıkacak. Ona rakabın nağfı denmiştir. Boyunların nağfı. İkinci hadis bu detayların arka planını niye bu ortaya çıkacak beyan ediyor. Hangi kavimlerde olacak? Der ki Sünen İbn-i Mace'nin hadisidir. hatta yulinu biha illa feşâ fîhimut tağûnu vel ocâ'u leti lam tekun madat fi aslâfihimul-lezîne madâ. Bu hadise kutsidir. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öyle bir şey beyan eder ki gayb ile ilmi ilakası vardır. Allah-u Teala kendisini anlatmadan kendisi bilemez. Lam tazelül bir kavime fahişe, fuhuş o derece çoğalmamıştır ki onun bu neticesi çıkmış olmasın. Ne derece kadar? Diyor ki açık olarak hayasızlık yaparlar. Sonra hayasızlıklarını gösterirler insanlara. Haya duyacaklarına açık bir şekilde göstermeye başlarlar. Şimdi televizyonla alakalı olarak ben etmiştim. Durum budur. Cinsi gösterecekler. Cinsi alakaları. Eğer böyle olursa Allah-u Teala der ki böyle insanlar ne zaman bunu yaparlarsa lazimen taun vasıtasıyla onlara ceza verilecek. Ve taun öyle bir taun daha önce hiç görülmemiştir. Bir çeşit taun. Genel taun olur. Peygamberlerin inkarı neticesinde burada fuhuşlar neticesinde ki ceza dendi ki bir çeşit taundur. Çünkü at-taun vel evca'u allati lam takun mazat fi aslafihim. Onların atalarında onun hiçbir örneği görülmemiştir. Öyle bir taun olacak. Ve genel taunun örnekleri çoktur. Taun örnekleri her yerde vardır. Tarih doludur. Şimdi bugünkü uzmanlar AIDS hakkında da aynı deyimi kullanmaktadırlar. Derler ki AIDS'dir bu hastalığın ismi ancak bir çeşit taundur, vebadır. Plague yahut taun yahut veba kelimesi kullanılmaktadır. Bilgili kimseler aynı kelimeyi kullanmaktadırlar. Bir çeşit veba diyorlar. Şimdi Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın bir ilhamı, yorumu değil beyandır, ilhamdır. Ben zannediyordum ki ilhamı tezkirede ilhamlarda bu vardır. Bu ilham yazılıdır. Avrupa ve diğer ülkelerinde 1907 senesinde oldu. Avrupa ve diğer Hristiyan ülkelerde bir çeşit taun ortaya çıkacak. O da çok korkunç olacak. Bir çeşit veba diyor. Taun ve veba bilinen bir hastalıktır. O yayılacak demiyor. Şimdi o hadisiyle birlikte okuyun. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 1400 sene önce bir gaybi haber vermişti. O kadar açık bir şekilde bu gaybi haberiyle bunu birleştirdiler. Bunlar birbirine birleşirler. Bu zamanın olayıydı. Onun için bu zamanın imamını Allah-u Teala tekrar anlattı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem verdiği gaybi haberin günleri yakındır ve onun için herkese duyur. Onun için visalından önce ilhamlar, son devirdeki ilham 7-8'deki ilhamlardan 1907 senesinde olan ilhamdır ki Avrupa ve diğer Hristiyan ülkelerde şimdi bir tek tartışma vardır.
Bu yalnız Hristiyan ülkeleri için öz müdür? Aslında Hristiyan ülkelerin zikri yalnız şu bakımdandır ki bu devirde, bu ülkelerde hayasızlık talimatı insanlık adına vardır. Hayasızlık yapılmaktaydı. Bunlar hürriyetin ismini anladılar. Büyük bir bayrak taşıdılar sanki. İnsan hürdür, ne yaparsa yapsın. Ancak ne yaparsa yapsın öyle hayasızlığa davet ettiler ki asla kudret onu kabul etmez ve ceza verir mutlaka sonunda. Onun için Hristiyan ülkeler, yalnız Avrupa değil diğer Hristiyan ülkelerin zikri dahi mevcuttur burada. Ama niye yayılacak? Onun detayları bir hadiste vardır. Onun için murad şudur, her ikisinin birlikte okumak neticesinde çoğunlukla Avrupa ülkelerinde bu yayılacak ya diğer Hristiyan ülkelerde yayılacak. Sebep hayasızlık olacak. Ve hayasızlık sebep olduğu zaman her nerede bu olursa oraya da dahi orada yayılacak. Çünkü Allah-u Teala insafsızlık yapamaz ki Hristiyanlıklara ceza verirse Müslüman yapsın, onlara vermesin. Her ikisini birlikte okursanız o zaman her şey anlarsınız. Ve bir anlaşmazlık ortaya baki kalmayacak. Şimdi bu referanslar ben sizin önünüze okuyacağım. Bu hastalık öyle bir hastalıktır ki evli çocukların iç hastalık alakaları neticesinde olamaz. Bir kadın olsun ya 4 tane kadın olsun yahut birisi 1000 tane ile evlensin, Afrika'da olabilir. Eğer onlar birbirleriyle vefalı kalırlarsa ve hayanın şartlarını yerine getirirlerse bu hastalık oralarda asla bulunamaz. Bu hastalığın hayasızlıkla alakası vardır. Hayasızlık değil, vefasızlık ile alakası vardır. Çünkü bir çift başka birbirlerine vefasızlık olursa veya evlilik dışında alakaları kurursa o zaman bu hastalık söz konusu olur. İkincisi Hazreti Lut Aleyhisselam zamanında Allah-u Teala bazı yerleşimleri yok etmişti. Bu Hazreti Lut Aleyhisselatü Vesselam ile alakalı olarak sebep şudur ki Allah-u Teala der ki ondan önce bir veba olarak, salgını olarak bu hastalık başka hiçbir kavimde yoktu. Lut Aleyhisselatü Vesselam'ın kavminde bir kavmi hastalık haline geldi. O zaman Allah-u Teala dedi ki bunları yok edeceğim. Herkes bunu yapardı. AIDS'in ilk sorumlusu da budur. Yani hem cins ile ilişki kurmak. Buradaki yazarlar daha önce AIDS daha yok iken dahi Allah-u Teala'nın zatına itiraz ederek onu öfkelendirmek için ilan ettiler ki ya Rabbi Sadum ve Amura'nın yerleşimleri kıyamet gününde senin aleyhinde dava açmayacaklar mı? Sen bizi yok ettin bazı hayasızlıklar neticesinde. Bugün her şehirde, her ülkede bunlar geneldir ve sen sessizsin. Allah-u Teala bilmiyordu ki Allah-u Teala sessiz kalmaz. Ancak onun sessiz dil lisanıdır Allah-u Teala'nın. Lisanda öyle sessizlik vardır ki eğer anlarsanız dil konuşmaya başlar. Bu AIDS hastalığı dahi aynı şikayetin cevabıdır. Ya Rabbi şimdi sen neredesin? Şimdi bu cezanın bu hastalıkla derin bir alakası var. Ve hayasızlık ve hem cins ile alaka kurmak bunlar birlikte yürürler. Ve bunlar hayasızlık çoğalınca ortaya çıkar. Bunlar ortaya olur, birbirleriyle bağlı olurlar. Şimdi soru budur. Bu cezanın bu hastalıkla ne alakası var? Bu hastalıkla bu cezanın alakası Lut kavminin
yaptığı pis işi ve onun cezasıyla alakası vardır. Yalnız cins ile yalnız lezzet almak söz konusu değil. İnsanların neslini korumak içindir bu lezzet. Ve bu her hayatın lezzeti ile bağlıdır bu. Hiçbir yerde lezzet konusunu göremezsiniz. Bir fayda söz konusu değil ise, onun için bir faydayı göz önünde bulundurarak bu irtikai dersler bizim aldığımız. Bütün irtikada, evrimde ben mutala ettim. Ve ben kesin olarak söyleyebilirim. Her lezzet 5 hassenin bir parçası olan bir lezzet ile ileri götürülmüştür. Ve lezzet bahşedilmiştir ve onunla birlikte bu his ortaya çıktı ve his olduysa lezzet ortaya çıktı ve her şeyin bir gayesi vardır. Cinste ve açlık vasıtasıyla elde edilen lezzetinin bir alakası vardır birbirleriyle. İnsan lezzet duyar bir yemek yediği zaman ve günlük olarak en fazla lezzet almanın yolu aç kalarak yemek yemektir. Ne kadar aç olursa insan lezzeti o kadar çoğalır. Ne kadar aç olursa o derecede insan ölüme yaklaşmış olur. Bekada lezzet vardır. Ve bu lezzet 10 milyon senede bizim güzel koku olarak buramıza girdi ve aç olarak yemek şeklinde bizim midemize girdi. Her şeyin bir lezzeti vardır. Güzel kokunun, güzel tadmanın lezzeti vardır ve asıl nedir? Beka için hangi şey gerekliyse onda lezzet vardır. Ve lezzet baki kalmaktadır. Ancak insan bunu unutur. Yemez ki ben baki kalabileyim. İnsanların midesi dolu olduğu zaman yine insan yemeye devam ederler. Bu lezzet eğer maksat olursa ve asıl maksattan uzak olarak kullanılırsa o zaman hastalık olur. Yemekte olsun yahut başka bir şeyde olsun. Ve cinsin lezzeti dahi başlangıçta yoktu. Hayvanlara lezzet bahşedildi. Diyebiliriz ki lezzet yoktu onda. Biz oraya gidemeyiz. Onların durumlarına. Ancak öğrenebiliriz lazimen ki cins başladığı zaman yavaş yavaş bu yolculuk lezzetsizlikten lezzete doğru oldu. Öyle ki kesin bir alaka kuruldu. Cins ilişkilerinin lezzetiyle ki bundan sonra insan nesli devam etsin. Siz onu çıkarırsanız ne kadar insan bu böyle bir musibete katlanacaklar. Ne kadar anne isteyecek ki öyle bir ilişki kursun ki zerre kadar onların ilişkisi olmasın ve onun neticesinde 9 ay çocuk doğurmak büyük bir musibet. Çocuğun lezzeti dahi bu lezzete bağlıdır. Ve o da bekanın lezzetidir aslında. Her insan bir zamanda hayatta kalmak ister. Ve kendi vücudunu genişletmek ister. Bir temel bir sıfattır. Bunda hangi şey yardımcı olursa lezzet çıkarır. Uzun yolculuktan sonra birdenbire lezzet söz konusu olmaz. 1 milyon 10 milyon sene sonunda bu lezzet ortaya çıktı. Bedensel sayılarda biz onları beyan edemeyiz. Öyle bu evrim oldu. Ve gelecekte ebedi olarak bu lezzet devam etti ve cins söz konusu oldu. Vücudunuzu bu dünyada genişleten her şey lazimen lezzet verecek. Diğerlere üstün çıkmak neticesinde size kuvvet veren lezzet verecek. Dünyada
öyle zalim siyasetçiler ve hükümeti आदमी हैरान हो जाता है कि उनकी जिंदगी seven insanlar olurlar. İnsan hayret içinde kalır ki onların hayatı ne hayattır. Gece gündüz kapılara giderler, kapı kapı dolaşırlar. O isterler. Para dahi sarf ederler. Ve hiç huzurları yoktur. Niye böyle o kadar sıkıntılara girerler? Onlar zannederler ki biz üstün olduğumuz zaman öyle bir lezzettir bu ki bunda bir insanın üstünlüğü kurulmuş olduğu diğer insanlar üzerinde. Bundan sonra hükümranlık, paranın üstünlüğü vesaire hepsi söz konusu oldu. Her lezzet için Allah-u Teala bir nizam yaratmıştır. O uzun zamana kadar olursa güddeler halinde olur. Ve sonunda bu güddeler olarak görülürler. Ve başlangıçta olursa yahut daha 10-20 senelik sözü olursa güddeler olmaz. Fakat kendi zatında bir güç kazanmaya başlarlar. Bir eğilim çoğalır. Onun için hükümranlığın eğilimi, diğer insanları köle yapma eğilimi, para toplama eğilimi bir zamanda bu yerde genişleme eğilimidir ve lezzet var bunlarda. İnsan şöhreti elde eder. Bir generaldır. Çok büyük işler yapmış olan, fedakarlık yapan bir asker fedakarlık yapar. Zannetmez ki beka için bunu yapmaktadır. Ölürse ismi baki kalacak. Ve ismin baki kalması için bütün bu işlerini yapmakta olur. Ve insanın neslinin çoğalması fiilen bir vücut olarak gelip geçici bir insanın var olmasının bir yoludur ve onun için burada lezzet vardır. Faşa ki cins var orada. Orada insan ilan eder ki biz Allah-u Teala'nın gönderdiği lezzeti biz kabul ediyoruz ama nesli biz çoğaltmayacağız. Bir insan erkekle ilişki kurduğu zaman yahut kadınla ilişki kurduğu zaman biz onu yalnız lezzet için kullanacağız der. Cevabı ne olmalı? O zaman siz yok olun. Nefsinin çoğalmasına izin vermiyorsanız birkaç saniyenin lezzeti alarak yok olun. Siz ayakta tutulmaya değilsiniz. Lut kavmine olan yaşanan buydu. AIDS hastalığı da aynı mesaj yerine getirmiştir. Tamam o zaman yok olun diyor. Allah-u Teala onun için Allah-u Teala'nın yasasında hiçbir yerde adaletsizlik yoktur. Tezat yoktur. Zaman ne kadar çoğalsa çoğalsın Allah aynıdır. Onun yasası aynı şekilde vardır. Onun AIDS'in diğer sayılarını birkaç tanesini ben daha sonra size arz edeceğim. İnşallah. Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. أعوذ بالله من الشيطان